olen Maare Kelan puhu, olisin kuskille minna. Aga igal hommikul ma sõidan maasturiga linna tõlle. Auto liisin kätkül nõmedalt pinda, aga no bussiga on veel nõmedam. Sõita sinna, pärast tööd istud tund aega ummikus. Heid kaaside sees nagu kummitus. Elusitaks mõnusam on kui slumis, kus pari laik pekki, kus on mu kummikus. Olen öko-möko hipster MC Jim Kalamaja. Ei sõida ma bussiga ja mul auto pole vaja. On jalg rätalt liiklus vahel number üks kogu aja. Kui just keti vahele jää mu liibu püks. Või kui sajad taevast vihma, vihma taevast sajab vihma. Tarbime vähem ja pingutame rihma. Tabri ajas kasvab puu, kus saab kasemahla. Mis sa oma elult veel oskadki tahta? Mul on aias oma kass, kas sa tead, mul on suva, et sa oma elu paremaks pead. Mul on inglise muru, mida suvel saab niita. Kas on paremat viisi, kuidas aega saab viita? Sinu inglise muru on murukultuur. Sinna sisse tuleks pista mõni võilile juur. Ära ohi umbrohi, minu muru see virgu. Õubab olema sile ja seinad olema sirgu. Sinu sirged seinad on tehtud küprokist. Looduslikest vahenditest pole kuulnud sa vist. Kipsin samuti loodus, nii et lõpetab virin. Ja Ronnie hoopis katsub kõsse ja paneb lahti koju kiri. Milleks toota uusi asju, kui on vanadel head? Üle tootmine sulatab jää pooluste pealt. Mul on pool. Paar jääb minu pärast, kas ta sulab, mul on auto SUV, SUV nagu suva. Ma ei tea, kuidagi nõmedaks kisub see laul. Äkki kuuleks hoopis, mida ütleb pensionär Paul. Olen pensionär Paul, elan Lasnamäe rajoonis. Olen kübetki ironia, minu mõlves ääred on. Mul on maja ees muru, mina parklana kasvaskan. Mul on jäähall ja kirik, ühistransport on tasuta. Mul on turg, kus saab kodumaised juurikad ja viimad. Võõrad inimesed aitavad mul kotti koju. Ja kui miskit jääb puudu, küsin naabrit kui vaja. Ma ütlen, kõige parem elu on ikka ühete portses maja. Oh yeah! Asustuse all mõeldakse ajutist või alalist kogukonda, kus inimesed elavad või elasid. Asustuse alla käivad külad, alevid, linnad ja nii edasi. Suurimad asustused on linnad ning neid ümbritsevad linnastunud alad. Läbi ajaloo on linnadega alati kaasas käinud valglinnastumine. Rikkad kesklinna elanikud on liikunud väiksema asustustihedusega äärelinnadesse juba antiikajast peale. Väike asustustihedus äärelinnades tähendab seda, et elaniku kohta kasutatakse rohkem looduslikku ja põllumaad. Linnade ümber olevad metsad rajutakse maha ja kaetakse betooni asfaldiga. Autosid on palju, põhjavee kvaliteet langeb, mistõttu toob valglinnastumine kaasa. Rohkem probleeme kui rõõme.